Nyob zoo na, nyob zoo, hnub no yog yuav tuaj muab cov qhob mus uas cov tib neeg lawv iab liam tus xim khab Clorofil no na, tus a has xeem Clorofil na. Nej cov uas nej iab liam nej cov qhob mus nyob ntawm no tag nrho lawm na. Nej cov qhob mus nyob ntawm no tag nrho lawm. Lawv muab nej cov npe, lawv muab nej copy los rau ntawm no tib si lawm, npaj siab os, npaj siab, tus no yuav ua hauj lwm rau nej na. Tus no yuav ua hauj lwm rau nej, nej cov ntim nyiaj no ntau nej lub hnab yuav nchuav zaum no lauj, npaj siab lawm. Npaj siab os. Tus me ntxhais hluas nkauj zoo nkauj no los tej zaum koj yuav nyuaj siab thiab os, npaj siab na, noj mov nqos tsis tau ntag na. Cov no muaj npe nyob tag nrho rau ntawm no na. Nej cov nej los tawm tawm tsam na, nej cov nej los tawm tawm tsam npaj siab na. Tej zaum nej yuav pw tsis tshua tsaug zog lawm na, yam nej ua mus na, nej yuav tau lav kas rov qab na, ven kam mi cing dawb. Cov no na cov qhob mus cov tib neeg iab liam peb tus xim khab Clorofil no na, npaj siab na, npaj siab. Tej zaum nej yuav tau ntsib peb sai sai tom ntej no na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tseem muaj kev koom tes los hauv no thiab, nej tau zoo nyob nej tsis nyob twj ywm thiab nej tau zoo pw nej tsis pw twj ywm na. Zaum no mas tej zaum nej yuav pw tsis tshua tsaug zog na. Npaj siab na, npaj siab tos na. Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv rov qab muab ib me ntsis txog qhov xov xwm uas lub tshuaj Clorofil na yom. Xws li pom ib txhia tso ua ntu zus nyob rau saum YouTube ces lawv kuj tau muab fam eev lossis ua hais lub tshuaj tsis zoo na yom. Ces nyob rau ntawm kuv tus kheej ces kuv tsis fam eev tom twg li na. Kuv tsis yog tias pab tom thuam thiab pab tom ntawd na. Kuv yeej tsis pab ib tog li tab sis kuv hais qhov nruab nrab xwb na. Ces yog li ntawd lub tshuaj no kuv ua ntej kuv hais lub tshuaj no lub no ces kuv xav tias lub tshuaj no yeej tsis yog ib lub tshuaj phem thiab nws kuj zoo thiab ces peb cov uas peb nyiam nyiam tawm rau saum YouTube thiab tom Facebook los peb txhob muab hais dog hais dig thiab. Vim rau qhov tias peb twb tsis tau paub lub hauv paus thiab lub ntsis tus tshuaj tuaj qhov twg tuaj thiab lawv haus lawv yeej zoo coob leej ntau tus tej thiab los peb twb tsis paub tab sis peb muab lub tshuaj ntawd hais tias tshuaj tuag lub tshuaj tsis zoo no ces tab taub qaug tib neeg thiab uas lawv cov uas lawv muag lub tshuaj no ces ua rau lawv poob kev lag luam thiab uas lawv tsis txaus siab rau nej thiab lub tshuaj no tsis yog tshuaj tuag no ces lawv tsis txaus siab ces lawv yuav ua plaub ua ntug rau nej thiab lawv yuav foob rau nom rau tswv los yog lawv yuav foob kom nej cov YouTube ho ntsib teeb meem tej thiab na ces kuv xav tias peb txhob ua li ntawd, peb yuav noj ua haus peb ua qhov tseeb thiab qhov meej txhob ua li ntawd na. Peb Hmoob ces ua ib qhov phem ces luag tuaj saib coob li coob xwb na tab sis qhov no ces yog tias koj ib tug YouTube ua noj ua haus no ces kuv xav kom koj tsis txhob ua li ntawd thiaj li tsis nyuaj siab rau koj tus YouTube thiab koj na. Ho tsis tas li ntawd xwb ces hais rau ntawm cov uas muag tshuaj los nej ho txhob poob siab thiab na. Nej kav tsij rau rau siab ua nej txoj lag luam kom nej mus tau deb thiab nej ua tau zoo na. Vim rau peb Hmoob ruam ces peb nyuam qhuav sib xyaum coj los ua noj ua haus saum huab saum cua no tab peb ib tug rhuav ib tug ces tsis paub tias tus yuav yog tus yeej os. Ces yog li ntawd qhov ib ces yog tias peb ua plaub ua ntug na ces yog tias tus tshuaj muaj lub koom ti lossis ntawd lawv sawv los nrog nej hais no ces cov neeg tawm tsam no ces lawv yuav raug kev nyuaj siab na thiab lawv yuav ntsib kev teeb meem na. Ces yog li ntawd ua tsaug ntau rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus thiab hnub no kuv thov muab ib qho xov xwm los li no thiab kuv thov tso ib tug muam li ib qho lus hais lossis ib qho xov xwm thiab tus muam no kuv tsis paub tias nyob teb chaws Thaib los teb chaws Nplog tab sis kuv thov koj ib qho video coj los tso me aiv rau saum no thiab peb tau pom thiab peb tau hnov ua pov thawj txog qhov uas tus tib neeg tuag na yom, tus muam uas tuag thiab lawv kuj tau thaij ib qho hais tias haus lub tshuaj tuag no tab sis qhov tseeb nws tsis yog haus lub tshuaj ntawd tuag no na ces peb npaj siab thiab peb los saib qhov video no saib yog zoo li cas kom peb thiaj li yuav paub lub hauv paus thiab lub hauv ntsis. Vim rau peb ua tej yam tsis yog tej yam yuam kev ces tej qho luag tsis zam txim rau yus ces yuav tu kho luag thiab poob nyiaj poob txiaj na ces yog ib qho laj laj thiab na. Ces peb npaj siab thiab peb los noog tau qhov no. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua saum no los yog hais tias cov niam cov txiv uas nyob rau saum huab saum cua saum no. Kuv yog Nkauj Xwb xeem Lauj yom, kuv nyob rau lub nroog Loob Xas los yog hais tias lub moos Loob Xas kheev Xais Xus Npus na. Hnub no kuv yuav coj nej los mus saib, yuav los coj nej los mus paub qhov tseeb ntawm tus me nyuam ntxhais uas nyob rau hauv peb lub nroog los yog nyob rau hauv peb lub zos es nws tau haus tus tshuaj tag lub neej txoj sia tab sis tsis paub hais tias yog haus tus tshuaj dab tsi es thiaj tag lub neej txoj sia. Tau ob peb hnub tag los no tau muaj xov xwm los yog hais tias tau muaj ob peb tug tij laug lawv tau muab tus me nyuam ntxhais nyob rau hauv peb lub zos uas nws tau tag lub neej txoj sia ntawd cov duab txiav mus rau tus qhas los phiaus hais tias yog nws haus tus qhas los phiaus thiaj ua rau nws tau tag lub neej txoj sia lawm yom. Yog li ntawd hnub no kuv Nkauj Xwb yuav coj nej los mus saib qhov tseeb thiab coj nej los mus mloog qhov tseeb ntawm tus me nyuam ntxhais uas tau tag lub neej txoj sia ntawd nws niam thiab nws txiv yuav los qhia qhov tseeb thiab yuav los hais qhov tseeb hais tias nws tus ntxhais nws thiaj tau tag lub neej txoj sia lawm tiag tiag tab sis mas seb nws ho tau haus tus tshuaj twg es nws thiaj li ho tau tag lub neej txoj sia tiag tiag na yom. Yog li ntawd hnub no kuv Nkauj Xwb yuav coj nej los mus nrog nws niam thiab nws txiv tham los yog hais tias yuav coj nej los mus mloog nws niam thiab nws txiv hais seb yog vim li cas tus nyuam ntxhais ntawd ho tag lub neej txoj sia, nws haus tus tshuaj dab tsi tiag tiag na yom. Kuv kuj yog ib tug hais tias pom thiab tau paub nyob kiag ntawm kuv ib tog tsev, nyob kiag ntawm peb ib lub zej ib lub zos no xwb, kuv yeej pom yeej paub yeej hnov tib si. Tab sis yog kuv hais xwb nej yuav tsis ntseeg, yog kuv hais xwb nej yuav tsis ntseeg. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj yuav coj nej mus nrog kiag nws niam thiab nws txiv tham los yog hais tias coj nej mus mloog nws niam thiab nws txiv los qhia kiag qhov tseeb rau nej, nej thiaj li yuav nkag siab thiab nej thiaj li yuav ntseeg yom. Vim rau qhov coob leej ntau tus lawv tau ntshai thiab lawv tau ceeb txog hais tias tus me nyuam ntxhais los yog hais tias cov neeg tuag vim yog tus tshuaj qhas los phiaus na yom. Yog li ntawd kuj tsis paub qhov tseeb hais tias yog li cas thiab. Yog li ntawd peb mus nrog nws niam thiab nws txiv tham los yog peb mus mloog nws niam thiab nws txiv tham seb qhov tseeb ntawm tiag tiag tus me nyuam ntxhais tau tag lub neej txoj sia no yog vim dab tsi na. Yog li ntawd sawv daws raws kuv qab los na, peb mus mloog nws niam thiab nws txiv qhia qhov tseeb seb yog nws nkawd tus ntxhais ho tau haus tshuaj dab tsi es tus ntxhais ho tag lub neej txoj sia tiag tiag. Tus me nyuam ntxhais ntawd yog ib tug uas zoo nkauj tag siab thiab ntxim ntxim hlub tag siab nrho na yom. Yog li ntawd raws kuv qab los na. Nyob zoo dab laug Tub thiab niam dab laug, kuv yog neb tus muam na. Kuv hnub no muaj neeg siab phem siab tsis zoo muab neb tus me ntxhais coj mus hais rau qhov tsis zoo, coj mus hais tias neb tus me ntxhais tau haus tus qhas los phiaus no tau tag sim neej no. Lawv tau hais li ntawd thiab lawv tau hais tej yam phem phem cov lus uas peb txhua leej txhua tus peb yeej txais tsis tau yuav tsis tau li na. Ces hnub no kuv tuaj txog neb lawm, kuv yuav noog neb thiab nrog neb tham qhov tseeb es neb qhia qhov tseeb rau lawv txhua leej txhua tus kom lawv tsis txhob muab peb coj mus hais rau tej yam lo lus tsis zoo es peb txais tsis tau. Neb tus me ntxhais hu li cas? Nej cov uas phab xuaj uas no kiaj qoob nyob rau lub npaum li xav uas cov tshuaj uas Chlorpure no yom. Tam sim no kuj muaj neeg uas xav hais faib xim los yog hais tsis zoo rau nej lub npaum li xav los yog hais tsis zoo rau nej cov tshuaj no los kuj zoo nkaus li hais tsis zoo rau kuv ua niam ua txiv hais tias kuv me nyuam no twb tuag los kuj tseem muaj xav tus kuj qees toj rau kuv mas kuv yws yas tau li no rau uas no phab xuaj uas no tshuaj Chlorpure na. Kuv ua niam ua txiv ces kuv uas yws yas hais tias kuv tus me nyuam no nws tsis yog haus nej cov tshuaj Chlorpure tuag, nws haus tshuaj tua nroj tuag na. Vim rau qhov hais tias hnub vas thij 21 lub 4 hlis ntuj no ces hauv kuv tsev neeg nws kuj muaj me ntsis teeb meem laj vaj ntawm uas lawv cov niam tub ces kuj tsis muaj pes tsawg lo lus ces nws kuj chim siab, chim siab ces nws kuj tau nce los mus pem uas kuv niam kuv txiv ces kuv tus kwv thiab tus niam ntxawm lawv kuj tau yuav lawv cov tshuaj tua nroj tso rau hauv tsev khuas, mas yog cov uas hlawv na. Nkawd yuav npaj coj mus tua teb no tab sis mas nkawd ho tsis tau lawv tua teb ces xyov tus me nyuam no nws ho mus pom nkawd yuav lawv cov tshuaj coj los tso hauv tsev ces nws mus tshawb, ces nws muab haus. Haus mas ntxim haus thaj tsam li ntawm uas 9 moo los yog 10 moo yav sawv ntxov ntawd kuv kuj mus hauj lwm lawm kuj tsis muaj neeg paub tab sis mas raws li thaum uas kuv los txog kuv nug ces nws hais tias thaj tsam li 9 moo los yog 10 moo ntawd ces twb npaim 2 moo tav su ces nws twb ntuav tsis tau lawm ces nws mam li qhia rau peb cov ua niam ua txiv ces peb mam coj nws mus rau pem hu mom mws na, hu mom mws Loob Xas ces lawv hais tias cawm tsis tau, lab qhoob tsis laib no ces peb mam li ua ntawv mus rau hu mom 103 na. Mas qhov no kuv yeej yws yas hais tias nws muaj lav tham, phij nyas nrog kuv hais tias nim no kuv tus me nyuam no nws yeej haus tshuaj tua nroj tuag, nws tsis yog haus Khalus Phius thiab nws kuj tsis yog haus pes xij es tuag na. Lub sij hawm tuag ntawd tiag tiag yog uas wb coj los tsev wb paub hais tias wb tus me nyuam tej zaum ntshe yuav tsis dim no ces wb coj los tsev thaum nws tseem muaj xab tib zoo tab sis kom lab nis npas ees ces lawv lub os xis los kuj tag nyob rau ib tog kev ces wb tus me nyuam nws kuj tuag. Hais tias yog os xis tag nws kuj tsis tau yog tuag, nws tus a kas nais vib nas this xus thaib ntawd yog os xis tag ces nws tuag, tab sis toob thej nws mas yog nws haus cov tshuaj uas tua nroj tuag xwb, nws tsis yog haus Khalus Phius tuag. Ces kuv ua niam ua txiv kuv yees yas li ntawd rau nej sawv daws. Qhov mus uas nyob rau hoo maum 103 los kuv yeej muaj nyob rau ntawm no tib si, yog hais tias kuv yees yas li no lawm phab xuaj npaum li xav tshuaj Khalus Phius ho tseem tsis ntseeg thiab no los tuaj kuv mam li muab cov qhob mus uas kuv nqa tim hoo maum 103 los sawv daws saib los yeej tau na. Ces kuv ua niam ua txiv kuv yees yas li ntawd xwb. Sawv daws ho tshawb nrhiav saib puas pom tus neeg uas xa haib paib xim no, kuv ua niam ua txiv los kuv kuj yeej tsis txaus siab na. Kuv tsis txaus siab nrog nej. Kuj nyuam qhuav muaj cov txheeb cov ze lawv kuj tuaj qhia kuv, es kuv thiaj laib xo li no rau sawv daws, yees yas li no rau sawv daws paub. Tus nyab koj ne? Tus nyab tus me ntxhais yog tus nyab nplooj siab na, tus nyab nco tshaj plaws, hlub tshaj plaws. Tus neeg no tej zaum nws lam ntxub ntaug wb, xav nrhiav teeb meem rau wb xwb. Wb tus ntxhais no kuv yeej nyas tau tias kuv yog nyiam hnub ntawd. Wb muaj ob peb lo lus tsis sib haum xeeb ces nws thiaj tau mus muab tshuaj pem nws pog lawv los haus, yog tshuaj tua nroj, yeej yog tshuaj tua nroj tiag tiag, nws yeej ntuav tau ib pawg tshuaj tua nroj, kuv yeej mus xauj hauv txaj yeej yog cov tshuaj tua nroj tiag tiag. Wb coj mus txog pem hoo maum, nais maum yeej hais tias yog cov tshuaj tua nroj ces nais maum yeej cawm tsis tau, tsis cawm ces nais maum thiaj ua ntawv wb mus rau nram hoo maum 103. Ces wb thiaj mus nyob tau 14 hnub nrad, wb yeej siv yog cawm nws kawg, yeej yog tshuaj tua nroj, nais maum yeej hais tias cov tshuaj tua nroj no ces nws yeej maj mam kho mus seb puas laib no ces wb yeej nyob ntev mus. Tab sis wb tus me nyuam zoo nkaus yeej nkees zuj zus ces wb txhawj heev wb thiaj li tau coj los tsev. Los txog ib taug kev lub os xis tag ces nws thiaj tuag lawm xwb, yeej yog nws haus tshuaj tua nroj tuag tiag tiag, nws tsis yog haus cov tshuaj Khalus no tuag na. Tus nyab zoo siab, zoo siab neb los tawm ncauj tawm lus los pab peb nrhiav tus neeg siab phem siab tsis zoo ntawd na. Wb yeej tsis txaus siab thiab, wb rau qhov tias wb yeej nyob wb yeej tsis paub wb tus me nyuam nws yeej tuag nws mus lawm, tab sis yeej muaj cov neeg ntxub wb tsis nyiam wb xob txwm, tej zaum lawv yeej muab sau los pos muab hais mus rau tus ntawd nws hais xwb. Yeej tsis paub txog tej teeb meem no thiab, wb nyuam qhuav paub es koj tuaj hais no rau wb xwb thiab. Zoo siab, kub siab kawg thiab os, kub siab hais tias lawv muab wb tus me nyuam coj mus ua li no thiab, hais li tsis zoo li. Zoo siab, yog li ntawd ces li ntawd na. Tag los ntawm no kuj yog tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd cov lus uas nkawd hais qhov tseeb los ntawm nkawd tus me ntxhais hais tias nkawd tus me ntxhais tsis yog haus Khalus tuag, nkawd tus ntxhais yog haus tshuaj tua nroj thiaj tau tag lub neej txoj sia. Yog li ntawd no thaum kawg no thov faj mus rau tus tij laug los yog hais tias tus neeg, cov me neej uas hais xov xwm cuav na yom, faj mus rau nej na, thov nej pab muab share mus kom txog rau tus me neeg uas txawj dag ntawd, tus me neeg uas ntshaw nyiaj xav tau nyiaj nyob rau saum YouTube no es muab tej niag xov xwm cuav, lam tau lam mus muab luag tej li duab coj los txiav, lam tau lam mus muab luag tej li duab coj los ua hais tias nws yog tim nws los yog hais tias nws yog tim qhov no qhov no es thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Nej muab kov like kov share mus kom txog rau tus tij laug ntawd na, hais rau tus tij laug ntawd hais tias yog hais tias nws xav tau nyiaj nyob rau saum YouTube dhau lawm es nws xav xeeb kab xes kom nws tau nyiaj nyob rau saum YouTube npaum li ntawd ces kom nws kav tsij mus muab tshuaj rau nws tsev neeg haus es kom hais tias tag lub neej txoj sia es nws mam li dag hais tias yog haus Khalus tuag es kom haj yam nrov ua nqaj ua nqug es nws thiaj li tau nyiaj nyob rau saum YouTube na. Vim rau qhov hais tias nws ua li no ces npaum li xav lawv yuav tshawb nrhiav qhov tseeb tuaj mus, thaum lawv tshawb tuaj mus ua cas tsis yog qhov tseeb ces txhais tau hais tias tus tij laug ntawd nws tab tom xav siab phem tuaj ua rau ib ib niam txiv los yog ib tug niam ntxawm thiab txiv ntxawm no xwb. Yog li ntawd thiaj xav faj cov lus ntawm no tuaj mus rau tus tij laug ntawd hais tias yog koj xav siab phem npaum li ko, yog koj xav xeeb kab xes, koj xav kom koj tau nyiaj, koj xav kom koj tus YouTube nce tau nyiaj npaum li ko no ces kom koj mus muab koj tsev neeg haus tshuaj es kom hais tias lawv tuag mus los yog hais tias kom lawv tsis txhob muaj lub neej txoj sia es koj mam li dag, koj mam li mus thaij, koj mam li dag hais tias yog tim Colopill li ub li no los kuj tau na yom. Es txhob muab lwm tus coj los ua li no, txhob muab lwm tus coj los dag li no. Lawv tsis nyiam, lawv kuj nyob zoo niam zoo txiv, lawv kuj nyob zoo vaj zoo tsev. Yog koj yuav dag li no, yog lawv tsis paub, yog lawv paub lawv yuav tsis txaus siab. Qhia rau koj hais tias yog hais tias teeb meem tsis tseg, yog lawv teeb meem lawv tso tseg ces kuj tsis txog koj, tab sis teeb meem yog lawv tsis tso tseg ces tej zaum yuav txog koj na. Es hais rau koj li no, yog hais tias koj xav xav tau nyiaj npaum li ko ces nco ntsoov hais tias koj mus ua rau koj tsev neeg es thiaj li tsis muaj teeb meem na. Ho yog koj mus ua rau lwm tus ces teeb meem yuav rov qab khi koj. Qhia rau koj hais tias tus tshuaj Colopill ntawd yeej muaj cov haus zoo lawm tiag tiag, yeej muaj cov haus tsis zoo. Tab sis yog koj xav kom hais tias koj tsis txhob muaj teeb meem, mus tshawb cov xov xwm kom nws muaj khuam ceeb, kom nws muaj tseeb koj mam coj los hais. Yog hais tias cov xov xwm ntawd nws muaj tseeb lawm, koj hais tsis muaj leej twg yuav toj teeb koj, tsis muaj leej twg yuav nrog koj sib cav sib ceg. Tab sis yog koj mus nrhiav cov niag xov xwm cuav, cov niag xov xwm dag uas muab lwm tus coj los hais tsis zoo li no ces qhia rau koj hais tias teeb meem yuav khi koj, koj zoo hais tiam sis lwm tus yuav tsis zoo mloog na. Yog li ntawd cov lus no thov faj nej pab kos like kos share mus kom txog rau tus tij laug uas lub siab phem lub siab tsis zoo ntawd na. Yog li ntawd nej pab muab kos like kos share kom txog nws os. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv lub online no. Ntawm no kuv yog Xis Xeem Xyooj los yog A Cas Xis Xeem Xyooj. Kuv yuav los tham txog ib qho teeb meem me me hais txog ntawm cov neeg xaab YouTube dag thiab cov neeg ua luam online hais tias tus twg yog tus dag noj dag haus yom. Yog li ntawd kuv yuav los tham txog ob peb nqe lus, txawm hais tias kuv hais raug nej leej twg siab lawm los thov nej ho pab share rau kuv thiab daim clip video no. Ho yog hais tias kuv hais ho hais tias sab leej twg tog thiab hais ho tias hnyav rau leej twg tog lawm los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Yog li ntawd nyob rau ob hnub no kuv kuj pom hais tias nyob rau qhib kiag lub xov tooj xwb ces yeej pom cov tib neeg yom ua YouTube muab tej duab neeg yom, qhov no kuv tsis tau qhaub qhab npaum li xav Colopill los yog hais tias kuv kuj tsis yog ib tug xab mas xi muag Colopill, kuv kuj tsis muaj xuaj nyob rau hauv, tab sis kuv hais rau khuam ceeb hais tias ob hnub tas los peb yeej pom cov xov xwm ntawd, tab sis kuj tsis muaj npaum li ntawd. Yog ua cas muaj ib co neeg cas yuav xav ham noj ham haus ua luaj li, muab cov tib neeg tuag li duab twb tuag ntev ntev los lawm coj mus tas toj, coj mus nrog rau cov tshuaj Colopill, muab coj mus share li ub li no rau hauv YouTube, hais qhov tsis zoo rau lawv cov brand tshuaj thiab kuj hais tsis zoo rau tus neeg tuag ntawd. Yog hais tias lawv twb tuag ntev ntev lawm, koj twb tsis paub hais tias xam hej yog lawv mob tuag los yog lawv ua li cas tuag, es koj muab lawv coj los tso li ntawd, nws txhaum, nws nyob rau kod mais, nws txhaum lawm. Yog lawv niam lawv txiv tsis txaus siab, lawv muaj koj fooj, koj yuav raug nplua nyiaj thiab yuav raug kaw. Thiab tsis tag li ntawd, koj tus YouTube yuav raug kaw, koj yuav qhib tsis tau YouTube yog hais tias lawv fooj tiag yom. Kuv xav thov peb cov Hmoob, yog nej leej twg yuav ua YouTube los ua los ntawm koj lub peev xwm, ua los ntawm xab tib pas nyas, xws li lawv cov nav hoob nav xa dees, lawv yuav tsum ua cov clip taab taab lawv coj los tso rau hauv YouTube hauv, yog ua los ntawm lawv tus kheej li khaj xib, ntawm lawv tus kheej cov nkauj los yog lawv tsim los ntawm lawv lub suab, ntawm lawv lub qhov ncauj khwv nyiaj tau los ua txhua txhua daim nam los yog lawv siv lawv lub hlwb los xwb, lawv li khaj xib ntawm lawv, lawv mus thaij phaj tham mas xaj ub no ib puas tsav yam los yog los ntawm lawv lub hlwb, ntawm lawv tus kheej, lawv siv lawv lub sij hawm, lawv tsis tau muab leej twg li duab coj los tas toj li no thiaj li yuav yog qhov tias koj khwv noj ncaj ncees. Ho yog leej twg ua YouTube es lam tau lam, kuv pom hais tias nyob rau ob hnub no dhau qhov clip ntawd lawm tsuas muaj qho ib tug niam hluas nws tus hluas nraug yuav poj niam yom, nws quaj quaj, nej cia li a xais mus muab nws cov clip video no coj los txiav dhos rau nkauj los yog coj mus hais ua xov xwm kub heev li ub li no tso rau hauv. Kuv mas tsis nyiam qhov tshaj plaws peb Hmoob hais tias xov xwm kub heev, kub heev npaum li cas koj hais tias xov xwm kub heev, muab coj mus tso rau hauv YouTube, muab luag tej hais li ub li no coj mus tso rau hauv YouTube dua, koj twb tsis paub mus khuam ceeb hais tias yog li cas yom. Ua rau tus neeg ntawd xwb xiam yom. Yog li ntawd kuv xav thov tias nej yuav ua YouTube yuav tsum ua los kom ncaj ncees thiaj li tau nyiaj thiab koj thiaj li tsis mag kaw thiab koj tus YouTube thiaj tsis raug kaw raug pib yom. Nej txhob ntxub ntxub cov mej khab online, kuv los kuj yog ib tug mej khab online, kuv kuj yog ib tug phab naj ngas, tab sis kuv kuj ua tau, txhua txhua tus ua tau phab naj ngas ua tau, koj ua hauj lwm dab tsi los koj ua luam online tau, ua luam online no siv lub sij hawm xab xab los ua xwb. Ua luam online tsis tau mus nyiag leej twg li qhob mus coj los ua. Koj ua muaj mej thim, koj ua muaj cov khoom brand yog koj yuav muag dab tsi, muag qhob peeb, muag khaub ncaws, muag txhua tsav txhua yam, muag tshuaj los yog koj yeej ua los ntawm koj lub peev xwm, tsis tau mus nyiag leej twg li ua. Siv sij hawm los ua, siv koj lub mas xab moos los ua, siv xab tib pas nyas los ua. Koj yuav tau ib qho nyiaj tsis yog yooj yim, tsis tau mus nyiag leej twg li, tsis tau mus cem leej twg, tsis tau mus dag leej twg, noj leej twg haus yog. Yog li ntawd hais txog ntawm tus mej khab online kuv xav hais tias nej txhob ntxub ntxub thiab yog lawv khwv nyiaj los phwaj los rau lawv khoj khuas, khwv nyiaj los phwaj phat thas nas pab thej xaj xas khoom ntawm lawv sim neej xwb, lawv tsis tau xav hais tias lawv yuav dag noj dag haus yog. Yog li ntawd lawv muag raws kab xem xwb. Ho yog cov neeg ua YouTube no yog ua ncaj ncees yeej muaj coob leej yog muaj ntau phav leej mas ua YouTube ncaj ncees, tab sis muaj ib txhia neeg a xais xuam ua kab yog xuam ua kab, muab luag tej qhob mus tsis muaj khuam cim coj los tso, pom luag tej neeg ua tsheb sib nraus neeg twb tuag ntawd lawm los koj twb tseem tsis tau mus pab, koj siv muab koj lub xov tooj coj mus thaij YouTube coj los tso ua ntej. Koj twb tsis xav hais tias yuav mus pab tus neeg uas mob mob ntawd ua ntej, tiam sis coj mus ua koj qham neeg txog phom pab nyuj xuaj tua xwb, koj tsis qham neeg txog tus neeg mob los yog phom pab nyuj xuaj luam. Thiab nej twb tsis paub txog hais tias ua yuav ua raws li cas yog. Nej twb kawm tag nrho twb muaj ne, nyob rau hauv YouTube, nyob rau hauv Facebook nws yeej muaj kod yog, yeej muaj kod mais nyob rau hauv, nws yeej muaj kod nyob rau hauv, yog koj ua phim kod ces lawv muab koj kaw, yog koj mus nyiag lawv ib daim clip coj los tso, yog lawv hoob foob koj ces koj yeej raug mag kaw. Txhua txhua yam nej nco ntsoov hais tias muaj li qhab xib yog, txhua txhua yam muaj li qhab xib. Yog li ntawd kuv xav faj theem cov neeg peb cov Hmoob txawj txawj dag nyob rau hauv YouTube hais tias xov xwm kub heev, xov xwm kub heev, kub heev npaum li cas thov nej tseg thiab lo lus no yog. Nej ua dab tsi ua qhov kom ncaj ncees thiab ua qhov kom yog yog, tsam ib pliag ces nej tus YouTube raug pib thiab tsis tag li ntawd nej yuav raug raws li txoj kod mais los yog kev cai lij choj nyob rau ntawm lub teb chaws uas yus nyob. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias peb cov Hmoob txhua leej txhua tus txij no mus kom txhob ua li ntawd lawm, yuav tsum txawj sib hlub. Pom ib qho dab tsi yog tsis yog khuam cim koj tsis txhob muab coj los xes, koj tsis txhob muab coj los tso rau hauv koj tus YouTube dua koj yuav tau nyiaj yog. Yog li ntawd txawm kuv hais txhaum nej lo twg lawm los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Ho peb ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus uas muag khoom nyob hauv online no los kav tsij rau rau siab ua, koj ua phwaj koj tus kheej, koj ua phwaj koj tsev neeg, koj ua phwaj kom koj muaj noj muaj haus xwb, koj tsis tau mus dag leej twg los noj, tab sis yuav tsum muag nyob rau khuam cim, tsis txhob khos xa nas kaws, yuav tsum muag raws li qhov es lawv tus cov khoom brand lawv vas los xwb, koj txhob khos xa nas kaws, tsam ib pliag muaj teeb meem ces lawv ho tsis pab yus thiab. Qhov no yog qhov yus poob kas yus tus kheej yog, yuav tsum tau poob kas yus tus kheej thiab yuav tsum hais raws li khuam cim xwb, yus tsis txhob khos xa nas kaws. Qhov no kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus uas los saib no nej yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Txhua leej txhua tus yuav nkag siab txog ntawm kuv, kuv tsis muaj ciaj tab nas yuav los mus rhuav tshem leej twg thiab kuv tsis muaj ciaj tab nas yuav mus toj tab leej twg. Kuv tsuas yog hais raws khuam cim, kuv xav kom peb cov Hmoob sib hlub, tsis txhob ua li ntawd lawm tsam ib pliag ces muaj teeb meem ces thaum no leej twg thiaj yuav los pab tau peb cov Hmoob? Puas yuav muaj ib tug thas nais khuam yuav mus keej npaum li ntawd uas yuav mus pab tau koj hais ib rooj plaub? Yog ib rooj plaub no luag tej siv thas nais khuam coob li coob ntau li ntau, siv nyiaj txiag ntau li ntau, siv sij hawm ntev li ntev thiaj li yuav hais tau. Yog li ntawd peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg siab kub kub, yog li ntawd ua dab tsi los ua tib zoo xav mam li ua, koj thiaj li tsis nyob rau qhov tias lawv hais tias xais kaw pais los yog hais tias lig dhau lawm koj mam li rov qab xav ces nws lig rau koj. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tsis xav li cas rau kuv. Sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video. Thov ua tsaug ntau, sib ntsib dua.